Doyang Mugalong Wade Bridge Sandigate Asai Raikom Sai Khiatum Kipridam Karbi Aphan Kiputot Dasara Das Dipok De Topondas Atumaphan Nep Ingnang Serak Nang Jipura Armu Chejeng Asai Kedeng Lun Sepo Bir Sing Narapan Koila Matiarat Karchodam Namaskar, Langme TVS or special offer start hoise 1 September to 31 October loke. Aru ei samoyor bhitor apnaloke jikono vehicle purchase korile logo duta helmet gift hamper aru thakibo lucky draw coupon. Ei draw couponor bhitorot apnaloke hoyto pabo pare ekhon scooty ekhon bike nohoyto eta LCD TV. To ei bikhoy odhik janiboloi hole jogajog korok amar phone numberot nohoyto ahok amar showroomot. Amar address to hoise Birla Difu Manjar Road opposite HP Petrol Pump. ধন্যবাদ। KarbiAnglongLIVE adaba birtalong penili sami mirinan sepi pene bertang ton pen arju panikta. Nijang KarbiAnglong Doyang Mugalong kedo Wade Bridge atum anam ke sopensi kilinanam ke enduna jok heroni raikom saiki atum pen inghap tamche. Nijang KarbiAnglong Doyang Mukwa Dimalong ajur ke dingkluya porpen Wade Bridge tu lapen anam ke sopensi radatum asona hormu linpon nanglo. Bangso jok kedam tangani kang sama por keroni raikom saiki atum Wade Bridge along andam si inghap dam cheklo. Bangso dimalong kaya por munit ki joi priyadim non ke sampridang an nang manlo. Kachini kenang sot ke KarbiAnglong Autonomous Council pen Wade Bridge along Arlo adim ki biji aphan kachisik ateng pen Doyang Mugalong ta ilonglo. Bonta KarbiAnglong Autonomous Council pen kitik dang anam pen akili sik kaya nita en bom asai klempon bomajok kedam tangarni keroni raikom saiki pen inghap dam cheklo. Ladak receive insek dun chet thang tangka aphai ketok avi lasonsi aningkan klempon bomlo. Lapu ahinta prekta Doyangmuk entry tax gate lapen Ronaima entry tax gate atumta lason thotsi anamakele en bom theklong. Latumta KarbiAnglong Autonomous Council pen kithik tang ateng pen tangka endun desi akile ke endun akoidolo. Lason si sika isi sikahini pen sika cap an ke endunangji adim sika pharu ke thom pen athak sika pharu kre phwa tangka anta ke endun angnim anghong dolo jongsi puana tangka pipe pulotangte damsi damlong lelo ladak isi karju dolo Doyangmuk Wade Bridge aphan jongsi anukan kheroni raikom sai khatum edam chok thek pulotangte lahini Doyangmuk Rainama entry tax gate atuma phanta anukan edam chok thekjima unjima KarbiAnglong Autonomous Council pen lahai atum anukan et pen ahok atawar ke damji aphan unjima laki moapor si chini unpo क्लिंकर लेगा कहाँ ले जाएगा तो लंका में डालमिया में कितना पैसा लिया आपसे खर्चा में हाँ खर्चा में 3500 गेट में कितना पैसा देना है तो 500 में यहाँ कितना देना है 200 देना है इसमें आपका नाम क्या है लाल बाबू कहाँ से लेके आ रहे हैं गाड़ी 16 किलो से 16 किलो क्या है गाड़ी में श्रीलंका कहाँ लेके जाना है लंका केलकम में इस रास्ते में कहाँ पैसा देना होता है पैसा तो यहाँ में गेट में जो गेट में पैसा देना ही पड़ता है कितना देते हैं कितना देते हैं और हाफलंग किनारे में 250 उसके बाद यहाँ पे कार्बी यहाँ बैंक में Kironi pen Mohanteron KarbiAnglongLIVE Kidamtang chitini bhai troxiani Uttar Borbil Police Outpost along khai dhorom lapen song alam chipupe pin pen Karbi tangte Karbi pu alam the enpon sik ke ongdong akarbi anparta inglong asotum chelangsi Dasaradas Dipok de Topondas atumaphan lamhoi mate FIR pidamlo Bonta lamhoi kipi bange thomatuma phan piniarni anta thangnat kinep ka videra jok puthot RD kipi ponji aphan lapen nep ingnang sarak nang jipu
bangsuri si so se araratum chingrum si armu chijeng asai dengpon kadukawe bangsuri so se araratum chingrum si dengkimo pamalong pen pang chengpon si loring thepi utar borbil samugori lapen hawar ke hat angkang pialong an armu ka chijeng padopon si bangke thoma phan nep ingnang serak nang jipu hang sarlangpon dasara das dipok de lapen topon das bangke thoma tum pen ke danglok ladak rongkut along ke doprong a bengali atum abangke bangladesh a refugee chot lasi alang litum abangke refugee atengsi dothak nangji ladak kalili kalanglang asai nang claim ri lapen nang ningje thap nang nilu usi james hanse pen ningje kon dipak de nangli ladak amunit kali nangli voter id stame ladak kali lapen arona ting pen langdam bulote nangli ke ladak voter ke doji arona matsi ave lasi nang ladak la pusona lam the kaninje aja kong konat pensi ke long loputa karju pedopon lapen jong si nep ingnang serak re lepute non pen la anso se amuluk chetong thusi kache song amede inthur pon thu thelang puta pachini pon thu anatum asong jibope adom jibope dum chingrum si la so peaceful protest in dum pado ponlo lasi ladak esi junodak kaningge edum karbi karbagapan ladak do karbi along riapan karbi anglong apan karbi aphapan alang tum topon de bobang kaningge junopik hangchang halabang so lam niletum karbi anglong tum kroyune lapen dengune lapen alang li pulo topon de pulo non kani bom Dr. Tuliram Ronghang, Chief Executive Member of Autonomous Council, Alang Lipan Ke, Niletum Si, Pangni Chot, Parjab Chot, Udbo, Claim Chot Pojang Li, Kaning J, La Sopena Pot, Niletum Karbi, Alicho Pan, Jetum Karbi, Anglong, Asiem Pan, Nangi Putot Benapot, Detum Ning, Oipik, Ning Dupik, Bengali Tum Komalo, Mathalonang, Langdamona Sik, Chingwai Si, alang atum pandak non kedo bombing rongkut along alang atum pandak don kren ke banbak Bangladesh refugee association to ban bikok lasi pidi same alang letum status ke ladake alang atum ke Bangladesh refugee chot aposi alang tum refugee hisap si donangji alang atum ladak aning hangaling kaning etap kaning pro long layer rice long nangji jedom da jedone ke सरकार में केलोंग नहीं बुके चोहांगा बाके चौकचे लापेन के केटिया सिदामे एटम कार्बी आंगलोंग a government a council में सबे अलांग तो मान long layer rights land rights अलांग पुरस्कार कोरा बंद करो तेओ एटा मीटिंगो तेओ কৈছিলে যে তেও কার্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিলৰ সিএম এজন কার্বি সম্প্ৰদায়ৰ মানুহ কৰে তেও উঠাব পাৰে তেও মন গলে বহাই দিব পাৰে মই সুধিব বিচাৰিছো দীপক দে আপোনাৰ ভোটাৰ আইডি আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙত নহয় ইলেক্ট্ৰল ৰোল মতে প্ৰেগাপ টু সাপ্ৰেপ সেনৰ আপোনালোকৰ ইয়াত ভোটাৰ অধিকাৰ নাই নথকা कुरा আপোনালোকে ইয়াত মন গলে যাতা মন্তব্য কৰাটো আমি কিন্তু আমাৰ কিন্তু হয় কুলুনি পেন্ডেৰ চুনা ৰংপি KarbiAnglongLIVE Lakhain ko rapho nilip constituency ke parlo koilamati hawar dhoniram ingti arong amikar harthang singnar lapen merin tisopiatum asopo adakwam non hejong KarbiAnglong singing superstar season 5 luna se kijume mate lunse pi apuna chak ke chok abang phiatum aphan kangwai ponahut bir singnar second runner up anong e chapalong dunsi hemisi rong isi aphan donrap chipochero pen nilip ahawar araraphan lun kilun asi kijume anong me 1 pilo non hejong chitini phai kebarni KarbiAnglong superstar season 5 angdung giti kachapate donalong lunsepo ke mandun bir singnar bihe kahuta me ningkan pho arta hutpensi methang hemalong ridalong jirpo rongro juirapet ahut pen lun kilun ahinanatu aninge hang kuching pondo api koilamati Presbyterian English High School along KG1 pen ha ingdeng sirkep anchali dunsi make
kachicharim akisu cholonglok amat lokechali ington pon bonta phi news channel pen se kachelangji aphan akirap johangsi penangan hemisi lapen kethe kiding atum chirap dunsi se chelanglong si non ke me kachicharim akisu pen misi lun kilona hin kengkam kachijor pedothu lokechali boma huta rongarlo school hemalong anta lundun methang ketok vek alunta nonamat jirthom sose dolo lun kilun anat na hokta seke kecharli dun ave pin pensi pini Karbi Anglong Superstar Season 5 along second runner up anong e chepalong dun si phi phu arni penta lason lun se po ke man dun pu ave pinlang non hello ke cheng silang ase kijume aning ka chepaning ding kabor ipen pini ani lunse po ke man aphur ki mo along amen chetok onglong lu ningarong pik ang thek chitini phai khrohiniar ni ada ba por phai ne ke ba por malong ahem an koilamati hawararat koilamati development committee chunbang modoning tikathar Karbi Artist Forum Nili Province amai jiten rongpi koilamati area SGP Secondro Teron Resakidi area SGP Surenterang GB Emmanuel Terang, Radasai Klembangpu, Horusing Bay, Chokiola State Bank of India Branch Koilamati, CSP Manager Stephen Bay Lapen, Diopani College of Principal Boson Rongphar, Aluhia Manapeng Kedopen, Chitong Dunsi, Ningkarong Angtek Lunsepo, Bir Sing Narapan, Lapen, Asar Bura, Lapen Asar Pia Tumapan, Karbia Pohopen, Archupon. Kaduka Velam Titan Pon Epen Api non kevangji lunsepo bir sing singnar methang ketok alunate od recording ji aphan dorpluk dihin aphan koilamati development committee Karbi Artist Forum Nili Province kadukave chelang pet pen cherapdun pupusi karchodam amayalong aluhi sarpo diopani college principal apen kevangji Assam Assembly election along Bokajan LEC pen MLA BJP Asong pen kithurdunji abangpu boson rongphar lamthe pangdak ponsi lamcha chipi pontang do kali nili non ke hai do nandim no Karbi Anglong sing superstar season 4 hutan nili don no ama top 10 anli don lo lobo kola pena thi long bichi du long dun to lo dakta final long ke don lo he ma so ta unen dala te no la pen no thi dak Karbi Anglong sing superstar season 5 along nili wild card entry kan si don top 30 kan non finally don lo ke non bang ke don chilla lamati la pen ni le paphang nong me ivan pilo labang so nong me ke van pipon no porsi niltum artist forum president na kaherong pisangho KDC secretary el kathar sangho perpata bidisar be sangho pendak kolamati arat inu beri pen chingrum si pen SCB di chingrum si niltum alang hem tunolong wangsi alang phan pini archo tekang lo penangal phan anam hejume hangpilo non la pen muke wangilang anstame lun lam pen alang li perthe karbia khaya phan la pen munire tom phan aning ko karong alun aning ke perung alun kelun pon thege phan netum hejume pilo la pen alang li phan mopi playback singer ke man thege phan sema hejume pilo la pen moarisi ke Karbi Anglong inut pela ala binong timung sono thak alang le phan same Karbi Anglong kang pi apelo kap manong nam ke thang plup singer ke mani phan sin tum anam long hejume hang pidal pen ras tama lang lo un an pen magari tum chitodun po koilamati pen Samson ingti KarbiAnglongLIVE Kedamtang chitini phai khri siarni lakhain ko raisi Borjan constituency angkang HDP Mirjeng School Holalong Karbi Students Association HDP head branch penchapater pipon si kecheng si HDP inter school quiz and drawing competition lapen anti drugs awareness amai ke paman pon quiz competition lapen drawing competition along school humtrok siangbong chepate pondo kadukawe chepate era phi ka chepate ang thek quiz competition along HDP High School Atumsi Kecheng Si ang denganong chepalong pondo
adun thu Mirjeng High School pen hiniang deng anong e lapen Serdihon English School atum kethom ang deng anong e chepalong ponlo halapu arjan ki ka chepate ponalong ke chengsi lapen hiniang deng anong eta Serdihon English School atum si chepalong ponlo lapen kethom ang deng anong e HDP High School pen si chepalong ponlo nong e kerona mai tami ingni pon phitlo lebang so mai long Karbi Students Association Lamding Road aro case a HDP head branch amai phu malong kiri ti so pensi mai che pahem phu ponlo lapen atur tok bi chunbang pensi aluhi lapen mai ke phalam the than pachini ponlo aluhi sar pomana peng pen binong teron Assam Gaurav Awardee chetong dunlo lapen chopha aluhi amana peng pen Karbi Anglong Autonomous Council Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron Karbi Students Association TDP Kongchun Bang Desoi Teron lapen penangan man peng kedotum chetong dunsi mesen pen mai pichun ponlo person ever which and competition bangso kachpate itum bi ponlo lasi la bangso kibi pon along itum dak HDP Harvard long toxia school an dak penina chapate dun lo lapen kecheng sianong e quiz competition along bang kecheng sianong e HDP High School atum si chapalong ponlo lapen thu second anong e bang ke dak Mirjeng School atum si chapalong pon lapen third anong e long ba ke ketmati ke thom anong e long bang ke Serdihon English School alang itum si chapalong pon lo lalo ala lapen labang so kibi abang ke nitum aning kanwang sutami pining pen pangcheng ponsi aning kanwang sutami nitum napu angdeng dam pen nitum bipon pu sini nitum cepat hik pon lo dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE Kidamtang chitini phai kreisiar ni lakha inko reisi Borjan constituency angkang HDP along Borjan Development Committee ingdeng sirkep mahangke thek arani mesen pen ketalon pon lapen BDC asai hem kimisitami ingpupon Jaime gating pen ada por phai kebra chitim apor malom BDC alama maipu Chris Rong Parpensi lama ingthur ponlo lapen BDC asai hem kimi Karbi Anglong Autonomous Council Flood and Civil Supply Board Chairman Philip Teron pensi ingpu ponlo Radamai pike pado ponalong BDC amai pu Chris Rong Parpensi mai che pahem pu ponlo lapen aluhi ke pachini BDC chunbang Chandratimung pensi apor en ponlo aluhi sarpo amana peng pen labang so mai long ka chetong dun Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang lapen Chophaluhi amana peng pen MLA Dr. Numal Mumin BDC founder Maipu Bonsam Kathar Kapta Kongchunbang Songbe KRAA Borjan Hawar Amai Chunbang Dor Singhanse Karbi Students Association TDP Kongchunbang Desoi Teron Rada Cyclembang Molen Teron Kadhaskom Kongchunbang Singtimum Abarim BDC Babu Ingti KEA TDP Dun Maipu Paniram Hanse GB lapen penangan man peng kedo atum chetong dunsi RDP dunlo Mayalong CM Lifetime Achievement Awardee Mongol Singh Katharapan Archoponlo lapen BDC Constitution allo setame aluhiari dengpen ingpu ponlo aluhialam thelong Borjan Development Committee laki Borjana Sarkar Chingrum e Kachethan e achatailo lasi Borjan ahawar aphan loke charli wrong group ke paching thur amo lapen radaphan ke miatowar japon nang pupasi aluhialam thelong pen ningje pon hinti Borjan Development Committee ke damtang surini ra freight rokaning kansi seng ponlo bonta angbong malom ke claim ke dam katiku ke dokok pen ajok insam rilo setame pining a sengkan pen puthot jakong chepherang ponsi Nilitum pining a sengkan frek jam ke claim ke dam pichun ponlo jesimet sahem ki misedami ingpu pon longlo lapen ke wangjilangar ni Borjan pen mia phan ki plungasai claim pon puputa Borjan Development Committee amai pu Chris Rong Parpen ningje pon thu dilai pen bijoy rongpi KarbiAnglongLIVE Step into RTH Homeopathic Clinic located at Rongyhang Tri-Junction in front of Po and Pay Printers Enterprises Depot. Avail your opportunity to meet the expert homeopathic doctor from Dr. Rangsina Tobi, Bachelor of Homeopathic Medicine and Surgery, BHMS, H&FWT, Guwahati for solutions to your health concerns. They specialize in treating various conditions including dermatology, respiratory issues, orthopedics, neurology, gastrology,
gynecology, nephrology, pediatric care, or child disease, and more. Karbi Anglong nili Dr. Ang Senatogbi, sumit consultant. Non ladak kechelang awar sai penangan ke longpon ekpo kecheng sibang ke lak allergy lo, diabetes, pressure, appendicitis, sinusitis, kidney stone, fatty liver, ang pen ladak soardo keso jenebala lekuria lo la apikilo keso hai anta non katoka beta kechelang ponaning hangtun te ladak so kechelang awar sai longpon ek logot la Ken Kugiso, Kono Aripigiso, Aita Lada Kachalang Longpondi, our side Longpondi. Online consultations are available along with worldwide medicine delivery, blood sample collection, and testing. Doctor's availability is on Monday to Saturday during the following hours: 8 a.m. to 12 noon and 4 p.m. to 8 p.m. For more information, please contact at 9577 362711. Nijang Karbi Anglong Lakhahini Amri constituency ka parlo Ulukunchi block IB asai Hemalong Chitin Achikloni Pai Krehiniarni Amri block veterinary dispensary pen pater piponsi Hanve wo Longhong Chelong Chainong Kosonsi Kalana Nangjima Labang Soputak Amri la pen Chingthong Arad upon Seke Mate training kipipon Lasonsi Labang So Seke Kipia Mailong Amri veterinary dispensary in charge Biswajit Kakutia Hinpen Mai Charipon Mailong Aluhia Manaping Ben KarbiAnglong Autonomous Council Veterinary Department EM Diofing Maslai Chetongdun Laben Pinangan Veterinary Department Officers Kethekiting Atum Sitami Chetongdun Labang So Mailong Jesamet Pet Koson Si Hanvi Wo Longhong Chelong Chainong Kalana Nangjima Lahai Huelam Sitami Chiroktok Mate Awareness Atame Dingpon Lason si Chinthong lapen Amriara da Tumapan Hanve Chilong Chainong Aan Bab Achili Mate Naper Abab Achili Sitame Ronponsi Anso se Hanve Longhong Chilong Chainong Kepang Ring Kepachi Hungpon Pen Chinthong lapen Amriara Sitame Anso se Chingthur Dunang Pupu Hai Hui Sitame Hanve Wo Longhong Chilong Chainong Kepang Ring Arada Tumapan Ning Pathe Pon Pen Mai Misen Pen Pichun Pon Chinthong Pen Himari Rong Par KarbiAnglongLIVE Karbi Anglong Autonomous Council CEM upon Bengulia Kayatum Ninghang Polote Pasun Tukta Unapen Parlukrakta Unpu Hithiruini aprang hawar ke hadalong dipak de aron dam de alam kaning jeputak kidam tang chitini phai kresiar ni KarbiAnglong rong asara mayatum ningkang samse chepaklang ponsi dipak de na hok le do positame prabjin pen KarbiAnglong arara phandia cho hangwek nangji athe KarbiAnglong Autonomous Council CM aphan kiputot kipusit pulote lake KarbiAnglong arara phan kilangrop ang theklo Lason Thotsi Nonjong KarbiAnglong Lephilang Joknang Jipu Kachesong Aprang Karjabdun Aphan Solomon Teron Pu Amunit FIR Pidamsi Methang Karbi Angbong Police Kepanep Aputhak KARAA Atum Ningkang Samse Chepaklang Lasi Solomon Teron Ko Madarong Amikarma Ko Nadarong Si Kedodunma Hadak Arong Asar Along Pader de Pinpen Patibok Damra KarbiArat Aphan Monon Pi Lapuson Akam Ke Klem Kledeji Aphan Pura Rada Tinglo dia kacohang damji apanta sodak pen pachini pon. Longle pelang akrong laki rong asar atumta ciraplo. Lasi longle pelang aputak madu hampang asong atumle chesong pusitami rong asar atumapan lamthi sihini ke en ke parjusi ke me. Nitum rong asar atumta bidi sore pen ke cenglok uncit ason anke kacirap kacitodun jiapan kai kita Cisik ding puta KarbiAnglong rong asar amai pu Agustin Kramza perang ke amai kang yehut ning Jepon. Jadi itulah dipok di kaning dia lambang ini tun ke kondem no na pencok ci. Kopia pona bulute laki alang di CM sarapan pasunda un paluda un palang kaning dia bangke laki CM apan lagi pugali laki KarbiAnglong arat Mane Karbi dia lah poli tribal atau apa sih lagi gitu. Laki siapa akan rudam deh. Lasi dah KarbiAnglong atau KarbiAnglong tribal apa sih alang gitu. Lasi lah di pop deh bang nak hok le donut puta
KarbiAnglong arat panu dia cuan ke puluh te lah bangke non iprang lain bangke alang lipan suluk sudah penta tang saya bang paduli pusin itu lah KarbiAnglong masar agen bang itu cingwai cing saya padulo lanjut tak kalilang ni itu ni kudam tujuh bangke je 1951 pen api ke bang atau bangke non driver atau apa bang Pota bang, khani club ni, lapen non driver atau apa bang, non ki bang, ji ana bang ke. Pota sa ki PJ fan bang ke, tonan po sini tu KarbiAnglong lo masara, mai pen bang ke, KarbiAnglong Autonomous Council, Revenue in Charge lapen, CM sar mana cuning ri lo. Pia pot bang pulote, lason pulote non iprang ke bang ji anta, la pusini tu KarbiAnglong mate la driver lo le bang ke pusini, virbom po pusini tu, ekam lo. News Report, KarbiAnglongLIVE. Nonjong lo than bang arani mate Teachers Day arani pen pacheton dunsi abarim lo than bang phi rina terang piaphan Governor Assam Waristha Siksha Samman anong ikilong bang phi ahemalong an MSc kadom terang pi humri dam si manpeng pen Karbia poho pen karchodam. Bokajan subdivision ke parlo hanjang langso kongching timung rong amekar langtuk timung achor rina terang pia phan non hejong Assam government pen ki pipon Governor Assam Waristha Siksha Samman anong ikilong don abang pia phan MSc kadom terang pipen manpeng ke thenai Karbia poho pen karchodam labangso kahumri damahut MSc kadom terang pi KarbiAnglong Autonomous Council Board Chairman Silarson Rongpi Bokajan Lems Secretary Anparta KCS Nihang Donsri Amaipu Samson Timung Komol Be Atum Pen Abarim Lothan Bangpi Rina Terang Pi Ahem Tunalong An Palidamsi Jinki Chethandam La Pen Amana Ping Pidam Sangti Hidi Pen Prozenterang KarbiAnglongLIVE. Tang tipini ada babirta ke lapuan si kang ton paniklo.